Hathai. Chaywi nai tongdi norok Chini Khorang. Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. क्या आपके पास पुराना gold jewellery है जो अब आप पहनते नहीं? तो अब समय है उसे नई पहचान देने का। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स में लीजिए old gold exchange का फायदा। अपना पुराना सोना लाइए और बदलिए उसे नए हॉलमार्क्ड गोल्ड या डायमंड ज्वेलरी में। 100% transparent purity testing, current market rate के हिसाब से बेस्ट वैल्यूएशन और पूरा भरोसा। आज ही विजिट कीजिए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स। पुराना सोना, नई खुशियाँ। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. TTAADC ni VC election no bwskango tonwi Tipra Mothani kaisa kotor bodol swlaimani panda khlaijakha. A pandani bisingtwi BJP tei dal bidal bodol yakarwi 77 family ni 232 voter samkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MDC Holeo Chakma. Koktisalo Late Monu Kumar Debbarma Memorial Football Tournament songchajakha Borkathal amchaini Tamakari School thungnokhlao. Jati kwthar muchungwi asalni football tournament no chengsawi rwkha pandao manjaknai naruairok. Haino hai twio kulugwi thwikha Rosni Debbarma mungwi khoroksa chwrai, patimung Radhapur amchaio. Paithago bono twlangjak Rajakhor Agulini GB sakhamnogo. Kaham kwrwng tongnani hinkhe yoga khlainani belai kheno nangkukmani. Yogani bisingtwi kwbang kuk bemarni yakni kagwi mano. Koktisalo Kalyanpur Block tei BJP Kalyanpur Mondolni thansa Bhabaji Chakma bai malaijakmani International Yoga Day o kok sanani thangwi o kokno sakha MLA Pinaki Das Chaudhary. Montri Animesh Debbarmani manjakmungo Dharmanagarni Gori Shekhar Roy Indoor Sport Hall, BBA Complex o palaijakha philchini International Yoga Day. Koktisalo haino hai NEET exam o achukha candidate West District ni kaichuku center o 4500 candidate exam o achukmani. A salo Rajakhor Agulini Kunjo Bon Kendriya Vidyalaya exam center visit khlaimani thangwi o kokno sakha West District hangkhorni DM Doctor Bishal Kumar. Tabuk koktwma sukrubwi. TTAADC ni VC election no bwskango tonwi Tipra Mothani kaisa kotor bodol swlaimani panda khlaijakha. A pandani bisingtwi BJP tei dal bidal bodol yakarwi 77 family ni 232 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MDC Hollywood Chakma. Dakti wngnani thangwi tongo VC election. O notice rok wngmani yagulono kami amchaio Tipra Mothani phan teibo turuk turuk kwrak wngwi bachamani mangpili kasawi phaikha. Abaikeno turuk turuk BJP no khobwi tei kubun thwngkwrwng bodol bai kwlai tongkha hwnwi khakamung hasteni thwngkwrwng lukurokni. Koktisalo haino hai Tipra Motha bodolni bana romani koktwma kasawi phaikha. Aswk Tipra Mothani luaji jakma bai Dhalai hangkorni Masli Shivbari amchaio khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. Manjakha Monu Solengta amchaini MDC Hollywood Chakma, TCF State Committee President Ranjan Sinhano khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono asalni pandano twi kok sakha MDC Hollywood Chakma. অত্র অঞ্চলের মানুষদেরকে কংগ্রেস ছেড়ে সিপিএম দলে যোগদান করতে হয়েছিল, সিপিএম দল ছেড়ে বিজেপিতে যোগদান করতে হয়েছিল। যেহেতু এই 8 বছরেও সেই পুনরাবৃত্তি ঘটেছে, অনুন্নয়নের, আমাদের অধিকার হননের, কাজে আমাদের আরেকবার বিবেচনা করা প্রয়োজন। আরেকবার বিবেচনা করা প্রয়োজন যে 8 বছরে যে বিজেপি সরকার আমাদেরকে কিছু করে দিতে পারেনি, আমাদের এলাকার উন্নতি করে দিতে পারেনি, এলাকাতে শান্তি সম্প্রীতি আনতে পারেনি, যেই কারণে আমরা সিপিএমকে রাজ্য থেকে ভোট না দিয়ে বিজেপিকে এনেছি। এখন সময় এসেছে বন্ধুরা, আরেকবার পরিবর্তন করার প্রয়োজন। এখন ত্রিপুরা রাজ্যে বর্তমানে একটি রাজনৈতিক দল রয়েছে, একজন মাত্রই নেতৃত্ব রয়েছে, যার নেতৃত্বে সম্ভব জাতির জনজাতির মধ্যে ঐক্য, যার নেতৃত্বে সম্ভব আমাদের এডিসির মধ্যে উন্নয়ন, যার নেতৃত্বে সম্ভব আমাদের এডিসি এরিয়ার মধ্যে শান্তি শৃঙ্খলা। আর উনি হচ্ছেন ত্রিপুরা রাজ্যের মহারাজা, তিপ্রা মথার সুপ্রিমো মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মানিক্য মহোদয়, যার পূর্বপুরুষরাও বিগত দিনে আমাদের বাঙালি জাতি, জনজাতি, বিভিন্ন ধর্মের মানুষদেরকে উন্নয়নের জন্য কাজ করেছেন, সকল ধর্মের মানুষের জন্য কথা বলেছেন, সকল অংশের মানুষদের জন্য কাজ করেছেন। আর আজকে উনাদের যে পরবর্তী জেনারেশন, আমাদের তিপ্রা মথার সুপ্রিমো মহারাজা প্রদ্যোৎ বিক্রম কিশোর মানিক্য রয়েছেন আপনাদের জন্য কিছু করার জন্য। উনি আজকে আপনাদের উন্নয়নের জন্য, আপনাদের ডেভেলপমেন্টের জন্য রাজবাড়িকে ছেড়ে মাঠে ময়দানে আন্দোলন করছেন। A pandani bisingtwino BJP tei dal bidal bodol yakarwi 77 family ni 232 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MDC Hollywood Chakma. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Late Monu Kumar Debbarma Memorial Football Tournament songchajakha Borkathal amchaini Tamakari School thungnokhlao. Jati kwthar muchungwi asalni football tournament no chengsawi rwkha pandao manjaknai naruairok. Thwi thangnai Monu Kumar Debbarma khoroksa rwng phwrwngnai tongmani. Kwthang tongphuru amchaini lukurokni rwng swrwngmungo kaham chubachu khlaikha, bono muitu khlaiwino 21st June salmario songchajakkha thwi thangjak Monu Kumar Debbarma Memorial Football Tournament. A salni tournament chengjakkha Borkathal amchaini Tokmakari School ni thwngnoklao. Pandao manjakha TTAADC ni CEM Ronald Debbarma, Montri Brishaketu Debbarma, MDC Rabindra Debbarma tei Hejamara BAC Chairman Sunil Debbarma no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Aboni yagulo chati kwthar mwswngwi a salni tournament no chengsawi rikha pandao manjaknai naruwairok. Aboni yagulo a salo songchajakmani football tournament no twiwi kok sakha MDC Rabindra Debbarma. Belai khe hambai chini media rokno. Tini hingkhai 21st June, 21 tarik June. Chini Sodor Uttor wngya khe ba Simna elakani bisingo klaijak Tongmakari High School ni rwngnokhlao chini borom gwnang Monu Kumar Debbarma, bo khoroksa rwng phwrwngnai, bo o ha swngchar yakarmani balukha. Bo no ang je nukmani, bini langmao ni jibon ang nukha, bo khub, bo wngkha khoroksa educationist, khub sikhabid, jekunu lekha pora ba chwrairokno jekunu matter o belai khe utsaho, mane bo khatung rio. Bono muitu narwgwino chwng tini chini takhuk okra Monu Kumar ni no muitu narwgwi bini memory, bo je o swngcharo jokhon tongphuru je o elaka o ba o elakani siklarokno, a jorani chwrairokno je borok khlainani bagwi, lekha pora khlaina bagwi, khela dula khlainani bagwi, ini mane joto jagani bo, bo je aswk khe bo kwrwng, bo ebong borok belai kheno kaham, kunu walai suklai kwrwi, kebo bai kunu kok kwrwi, bono muitu narwgwino tini oro kaisa norok nukha na o jaga, oro bini mukumuno twino ekta memory oro tournament khlaijakha Monu Kumar Debbarmani, ebong chwng oro puilano chwng khela naikha je oro employee versus oro TMP Simnani, orthat Tipra Mothani je leaders, lead by chini minister Biswaketu Debbarma, ebong bo tini belai kheno naithok khai thwngkha, bo hat-trick khlaikha, bono puila goal bo rwnai. Hingkhe omo hai khlainai je oro kaisa je group, kwbangma group no oro thwngpainai. Tabuk tei kaisa group hapaiukha, MRS group versus Thinang bongni group, borokni omo khai ekdom original thwngnairok, borok khai sobsomoi thwngnairok. O khelano naina bagwi kwbangma norok dorshok nukha na. Omo hai khe bwskango bo teibo kwbangma khela nainani bagwi phainairok phai tongo, phainai, ebong teibo bodol kaham kaham oro thwngphainai. Tabuk phano jara register khayakho, ang koinai, phaidi, chini o dakotono bo thwi thanglangmani yagulo phano bini samung tanglangmani mukumuno teibo narwkna bagwi norok kwbangma chini bodol rok, club rok ba jara amtwi khe jara football tournament khainai rok norok phaiyan hwnwi asa khaio. A salni puila tournament o friendly match thwngjakha Simna constituency politician vs employee team. Simna constituency politician no thwngkha Montri Biswaketu Debbarma, paithago 2.0 goal bai khe employee team no mechenwi kwplai wngkha Montri Biswaketu team. Simna constituency politician paithago kwplai wngnairokni yago sokat yapharwi rwkha MDC Rabindra Debbarma. A salni football tournament no nainani bagwi amchaini lukurokno khatung tongthokni bisingtwi phai manjakmani mokolo kwlaikha. Tokmakarini simi Boyarni kokthum, Chini Khorang. Haino hai twio kwlwgwi thwikha Rosni Debbarma mungwi khoroksa chwrai, patimung Radhapur amchaio. Paithago bono twlangjakha Rajakhor Agulini GB sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, 4 salo khoroktham chwrairok twi tukui tongmani, abo hai joraono Rosni Debbarma twi bisingo kwlwk thangmani. Paithago tei khoroknwi chwrairok Rosnini buyungno samani yagulo bono twini naitugwi tikhlaikha, aboni yagulo bono twlangjakha Kherengbar sakham nogo. Phiyaba sakhamnokni saknainairok bono refer khlai rohorkha Rajakhor Agulini GB sakhamnogo. Phiyaba GB sakhamnokni saknainairok saknaimani yagulo Rosnino thwikha hwnwi sakha. Patimungno twiwi nukhungni bororokno khobai amchaini lukurokni bisingo nukjakha khakamung. ঘটনাটা হলো, গতকালকে আমরা একটা পুকুরের মধ্যে 2-3 দিন মেয়ে স্নান করতেছে। তো স্নান করার পর ওই রোশনি দেববর্মা নামে, মানে, জলের মধ্যে ডুবে গেছে গা। তো আর দুইজন, মানে, তারা ওই জলের থেকে উঠছে, তাই ওই রোশনি দেববর্মা যেহেতু কইছে, রোশনি তো উঠে আইতেছে না, হ্যাঁ, তখন হে যেহেতু, মানে, চিল্লাচিল্লি করে তুকাইছিল, পুকুরের মধ্যে তুকাইয়া জলের ভিতরে পাইছি। এরপরে আমরা লগে লগে পাওয়ার পর আমরা, মানে, বাইকের মাধ্যমে খুমুলুং হসপিটালে নিছি। হ্যাঁ, খুমুলুং হসপিটালে, খুমুলুং শ্রেঙ্গার হসপিটালে নিয়েছিলাম। নেওয়ার পর তারা, মানে, জিবিতে রেফার করছে। এরপরে রেফার করছে, আমরা এখানে 3টা-4টার দিকে আই গেছি গতকাল। এই আর কি। তো এই যে জলে ঢুকছে, মানে কতক্ষণ পরে আপনারা বিষয়টা দেখলেন? এটা তো মাও তো আসলো, মা বাজারে গেছিল। আনুমানিক হয়তো 1 ঘন্টা বা আধা ঘন্টা হবে। পুকুরটা কি বাড়ির পাশে নাকি? ও, বাড়ির পাশে, তবে মানে পরে আর কি, মানে আচ্ছা, হ্যাঁ, জিবিতে আনার, মানে কতক্ষণের মধ্যে মৃত্যু হয়েছে? আমরা যে সময় খুমুলুঙে নিয়েছিলাম স্যার, তখন এই খুমুলুং খেরঙ্গা হসপিটাল ডাক্তাররা কইছে, মানে এখানে ছিল, গেটে ছিল, কিন্তু তবু আমরা তো যেহেতু গার্জেন হিসেবে আমরা মনের মানে মধ্যে আছে, আশা নিয়ে আইছে। আশা নিয়ে আইছে, সেই কারণে আমরা জিবিতে আনছিলাম। জিবিতে আনার পর ডাক্তারবাবুরা কি কইছে? জিবিতে আনার পর ডাক্তারবাবুরা অনেক কিছু করছে, মানে ট্রাই করছে তারা, মানে যা তারা করণীয় কথা তারা করছে, এরপরে তারা ওইটা মানে আর নাই, মানে মারা গেছে। নাম কি বাচ্চাটির? বাচ্চাটির নাম রশনি দেববর্মা। বয়স কত? বয়স 10 বছর। কোন ক্লাসে পড়াশোনা করে? Class 5, Mohammadpur higher secondary school. আর বাবার নাম কি? বাবার নাম রতন দেববর্মা। তাইনে কয় ছেলে, কয় মেয়ে? তাইনে দুই মাইয়া, এক ছেলে। আচ্ছা, রেশমি মানে কত নাম্বার? 2 number. Bureau Report, Chini Khorang. Kaham kwrwng tongnani hinkhe yoga khlainani belai kheno nangkukmani. Yogani bisingtwi kwbangkuk bemarni yakni kagwi mano. Koktisalo Kalyanpur Block tei BJP Kalyanpur Mondolni thansalo achijakma bai palaijakmani International Yoga Day o kok sanani thangwi o kokno sakha MLA Pinaki Das Chaudhary. Relax, 5 inch. আজ খুব গর্বের দিন, খুব আনন্দের দিন। Ha kotor bai baksa kheno hasteni dalbidal thaio bo palaijakha International Yoga Day. Aboni pherlaimung nukjakliya Khowai hangkorni dalbidal thaio. International Yoga Day no twiwi Kalyanpur Block tei BJP Kalyanpur Mondolni luachi sakma bai khlaijakha Yoga Day. Pandao narai okra wngwi manjakha MLA Pinaki Das Chaudhary. Asalni pandao kok sanani thangwi MLA Pinaki Das Chaudhary sakha, sakhamrokno kaham tonani bagwi belai kheno nangkukmani yoga. O kokno uansugwino hakotorni montri bokhorokni chaitokmung bai 2014 bisini 21st June salmario gosimung mankha International Yoga Day. Aphuruni simino hayung gwnangwi palaijagwi phaio International Yoga Day. প্রত্যেকটি লাইন ডিপার্টমেন্টের যারা অফিসার এবং আমাদের ফিজিক্যাল ইন্সট্রাক্টর রয়েছেন, হ্যাঁ, শ্যামল গিরি এবং আমাদের ছিলেন, প্রাক্তন হয়েছেন, কিন্তু বর্তমানেও উনি সেই ফিজিক্যাল এক্সারসাইজের মাধ্যমে নিজেকে সুস্থ রাখেন এবং সমাজকে সুস্থ রাখার চেষ্টা করেন। কানাই সিং, আমাদের অমিতাভ পাল সহ এখানে উপস্থিত মিডিয়া বন্ধুরা এবং বিভিন্ন এসএইচজি গ্রুপ থেকে শুরু করে স্কাউট গাইডও সেখানটায় অংশগ্রহণ করেছে। আমরা সবাই জানি, এটা কিন্তু বিশেষ করে 2014 সালে সেই জাতিসংঘে আমাদের দেশের বর্তমান প্রধানমন্ত্রী, বিশ্ব বরেণ্য যোগ্য নেতৃত্ব নরেন্দ্র মোদী প্রস্তাব রেখেছিলেন যে এই দিনটাকে আন্তর্জাতিক যোগা দিবস হিসাবে ঘোষণা করা হোক। এবং পরবর্তী সময় আমরা লক্ষ্য করেছি, সেটা ঘোষণা হয় 2015 সাল থেকে শুরু হয়। কিন্তু আমাদের মনে রাখতে হবে, মোদিজি এটাকে সেখানটায় প্রস্তাব রেখেছে এবং ঘোষণা হয়েছে, কিন্তু কেন রেখেছে? হাজার হাজার বছর আগে আমাদের এই দেশে মুনি ঋষিরা সেই যোগার মাধ্যমে নিজেকে সুস্থ রাখতো, সমাজকে সুস্থ রাখতো এবং সমাজ সুন্দরভাবে সেদিন পরিচালিত হতো। কোনো রোগাক্রান্ত কোনো ব্যক্তি ছিল না, প্রত্যেকটা মানুষ সুস্থভাবে বসবাস করত। কিন্তু একটা সময় সেখান থেকে জনগণ বা মানুষ সরে এসে Abo hai kheno aswk Yoga Day no twiwi Durga Chowmuhani RD Block bwskango bo palaijakha Yoga Day. Manjakha MLA Swapna Das, Dhalai Jila Porishod ni Sobhadhipati Anadi Sarkar, Durga Chowmuhani Block Chairman Bhanu Pratap Lodhi no khobwi tei kubun adongrok. Relax, 5 inch. আজ খুব গর্বের দিন, খুব আনন্দের দিন। Yang tei khakchang phaising hinkhe Dhalai hangkorni Youth Affairs and Sport Department ni luajijakma bai palaijakha International Yoga Day. Chati kwthar musungwi asalni pandano chengsawi rwkha Dhalai hangkor Sobhadhipati Susmita Das. Manjakha Ambassa Municipal Council ni Chairperson Pratima Malakar, Ambassa Panchayat Samiti ni Chairperson Hemali Debbarma, Dhalai hangkorni ADM Partho Das, Dhalai hangkorni Youth Affairs and Sports Department ni Assistant Director Dibakar Debnath no khobwi tei kubun adongrok. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Montri Animesh Debbarma ni manjakmungo Dharmanagar ni Gauri Shekhar Roy Indoor Sport Hall, BBA Complex o palaijakha philchini International Yoga Day. Kokri salo North District Administration, North hangkorni Youth Affairs and Sports, My Bharat North, Ayush Mission tei UTZP ni luajijakma bai asalo palaijakha philchini International Yoga Day. Asalni pandao narwui okra wngwi manjakha Montri Animesh Debbarma. Aboni yagulo asalni pandano twi kok sanani thangwi Montri Animesh Debbarma sakha, joto lukurokno yoga khlainani nango. Yoga khlaikha hinkhe sakham kaham tongnai hinwi. Yoga দিবস উপলক্ষে আমরা এখানে একটা অনুষ্ঠানের আয়োজন করলাম নর্থ ত্রিপুরা ডিস্ট্রিক্টে। আমাদের বিধায়ক আছেন এখানে, জেলা পরিষদের যিনি সভাধিপতি উনিও আছেন। খুব ভালোভাবে হয়েছে এবং আমাদের প্রত্যেকের একটাই মেসেজ যে যোগ ব্যায়াম করা উচিত এবং শরীরকে সুস্থ রাখতে গিয়ে এটাই একমাত্র উপায়। নানা যোগ ব্যায়ামের যে সমস্ত শিক্ষাগুলো এখানে দেওয়া হলো আজকে, it will be very beneficial to our mind and health. এবং এই মেসেজটা আমরা ধর্মনগর থেকে সমগ্র ত্রিপুরাবাসীর কাছে দিতে চাই যে চলুন যোগ ব্যায়ামটাকে প্রতিটি ভিলেজে, প্রতিটি পঞ্চায়েতে, প্রতিটি ঘরে আমরা সবাই মিলে এই যোগ ব্যায়ামটা করি এবং নিজেকে সুস্বাস্থ্য রাখি এবং দেশের সম্পদও তাতে সুরক্ষিত থাকবে, বাড়বে। মেডিসিন কস্ট যেগুলো আমরা মেডিসিন ব্যবহার করি, এগুলো কমে যাবে বলে আমার মনে হচ্ছে। তো এই মেসেজটা আমরা দিতে চাই। Very successful program. We thank the sports department যে সুন্দর একটা প্রোগ্রাম ওনারা Asalni pandao Montri Animesh Debbarma no karwibo manjakha amchaini MLA no khobwi tei kubun narwuairok. Bureau Report, Chini Khorang. Kokti salo haino hai NEET exam o achukha candidate rok. West District ni kaichuku center o 4500 candidate exam o achukmani. A salo Rajakhor Agulini Kunjo Bon Kendriya Vidyalaya exam center visit khlainani thangwi o kokno sakha West District hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. Aswk exam center beraimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi West District ni DM Doctor Bishal Kumar sakha, West District hangkorni kaichuku center o 4500 candidate exam o achukmani. Exam center o kwrak naikolmungni bagwi barja rwjakha CRPF jawan tei haste police. Aswk diporni damnwini simi chengwi sarikni damba tamwi chotiba jora naharjakha exam. Abo hai kheno joto exam center o tongkwchangni bisingtwino exam naharjakha hwnwi sakha. अभी लगभग वेस्ट त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट के अंदर नौ सेंटरों में 4500 बच्चों का एग्ज़ाम चल रहा है और पूरे शांतिपूर्ण तरीके से चल रहा है। पुलिस और central state police के सुपरविज़न में, साथ ही साथ एनडीए के एडमिनिस्ट्रेटिव सुपरविज़न में स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलकर हम लोग ये एग्ज़ाम कंडक्ट करा रहे हैं। हमने सभी जगहों से इंफॉर्मेशन ली है और विजिट भी किया है। सभी जगहों पे बिल्कुल शांतिपूर्ण तरीके से काम चल रहा है। जो भी प्रोसीजरल एस्पेक्ट है वो कंप्लीट कर लिए गए हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये एग्जाम अच्छे से कंडक्ट होगा। कितने सेंटर में हो रहा है? नौ सेंटर्स में हो रहा है वेस्ट त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट में। सब पीसफुल जा रहा है? सब बढ़िया, सब पीसफुल जा रहा है। कोई कुछ जगह में कुछ स्टूडेंट अंदर नहीं जा पा रहा है, ऐसा कुछ? नहीं, ऐसा अभी तक कहीं से भी इंफॉर्मेशन नहीं आई है और सभी जगहों पे जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हैं, जैसे बायोमेट्रिक अटेंडेंस और जैमर्स, ये सब अच्छे से काम कर रहे हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं। तीन लेयर की सिक्योरिटी है, जिसमें गेट के बाहर हमारी क्यूआरटी तैनात है, उसके बाद जो है चेकिंग होके अंदर जा रहे हैं, उसके बाद फ्रिस्किंग चेकिंग है और फिर फाइनली जो है यूनिट के द्वारा भी जो है चेकिंग करी जा रही है। इसके अलावा पेपर की सिक्योरिटी के लिए स्पेशल एस्कॉर्ट्स हैं, जिसमें सीआरपी भी है और पुलिस भी है और इसके अलावा जो है हमारा डीएफएमडी, एचएमएमडी, ये सब इस्तेमाल किया जा रहा है और वुमेन के लिए स्पेशली इंक्लोजर बना के वुमेन पुलिस से फ्रिस्किंग करके अंदर जा रहे हैं। सर, हमने देखा है देश की विभिन्न प्रांतों में से helicopter, air force का स्पेशल हेलीकॉप्टर से क्वेश्चन पेपर लेके, त्रिपुरा में भी क्या ऐसा ही इंतजाम किया गया था, सर? डेफिनेटली, त्रिपुरा भी जो है उसमें भी स्पेशल इंतजाम करे गए हैं और proper double escorts के साथ ही जो है जितने भी पेपर का मूवमेंट बिल्कुल fully secure way में करा जा रहा है। কোনো আইডি প্রুফ আছে নি লগে? আমার কাছে সব অনলাইন। তাহলে তো আইডি প্রুফ ছাড়া তো ঢুকাইতে না বাবা। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. TTAADC ni VC election no bwskango tonwi Tipra Mothani kaisa kotor bodol swlaimani panda khlaijakha. A pandani bisingtwi BJP tei dal bidal bodol yakarwi 77 family ni 232 voter somkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MDC Hollywood Chakma. Koktisalo Late Monu Kumar Debbarma Memorial Football Tournament songchakjakha Borkathal amchaini Tamakari School thungnokhlao. Chati kwthar mwswngwi asalni football tournament no chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Haino hai twio kulugwi thwikha Rosni Debbarma mungwi khoroksa chwrai patimung Radhapur amchaio. Paithago bono twlangjak Rajakhor Agulini GB sakham nogo. Kaham kwrwng tongnani hinkhe yoga khlainani belai kheno nangkukmani. Yogani bisingtwi kwbangkuk bemarni yakni kagwi mano. Koktisalo Kalyanpur Block tei BJP Kalyanpur Mondolni thansa uajijakma bai palaijakmani International Yoga Day o kok sanani thangwi o kokno sakha MLA Pinaki Das Chaudhary. Montri Animesh Debbarmani manjakmungo Dharmanagarni Gori Shekhar Roy Indoor Sport Hall, BBA Complex o palaijakha philchini International Yoga Day. Koktisalo haino hai NEET exam o achukha candidate rok. West District ni kaichuku center o 4500 candidate exam o achukmani. A salo Rajakhor Agulini Kunjo Bon Kendriya Vidyalaya exam center visit khlaimani thangwi o kokno sakha West District hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Gumoti Hangkor Administration ni luajijakma bai Udaipur Jagannath Digi amchaio palaijakha International Yoga Day. Asalni pandao narwk okra wngwi manjakha hasteni Finance Minister Pranjit Sinha Roy, DM, Additional DM, District Additional SP, Transport Department ni officer rokno karwibo kubun adongrok. Very good. Very good. Down. Everyone down. Okay. এটা খুব মজাদার একটা আসন। Okay, slowly again up. Slowly. উঠো আবার। আবার উঠো। Aswk kok sanani thangwi hasteni Finance Minister Pranjit Sinha Roy sakha hakotorni montri bokhorok Narendra Modi BJP haphango achukmani yagulo laithani 2015 bisini 21st June salmario bisi brumni haikheno takhwlaibo Yoga Day palaijakha. Abaikeno waisa yoga khlaikhe sakni bagwi kaham hwnwi hasteni lukurokno kobongmung yapharkha montri Pranjit Sinha Roy. এবং সেটা লর্ড শিবা, আমাদের ভগবান মহাদেবের সেখানে শুরুয়াত ওনার মাধ্যমে যেটা কথিত আছে। এবং তারপর অবশ্যই বললে ভুল হবে না, শিকাগো সম্মেলনে স্বামী বিবেকানন্দ ওনার বক্তৃতাতে এই যোগার সম্পর্কিত আলোচনা রেখেছিলেন। সময়ের সঙ্গে সঙ্গে 2014 সালে দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি সেই যোগাকে বিশ্বব্যাপী যেমন জাতিসংঘের সেখানে উত্থাপন করে, সেখানে 2015 সাল থেকে 21শে জুন আজকে সারা বিশ্বব্যাপী যোগা দিবস পালিত হচ্ছে। এবং ছিল এটা আমাদের যারা মুনি ঋষিরা করতেন, সময়ের সঙ্গে সঙ্গে অত্যধিক যারা নূতন প্রজন্ম এবং বিশ্বব্যাপী ব্যস্ততার মধ্যে এই যোগাকে একটা সময়ে শুধু সীমিতভাবে সারা ঋষি মুনি ঋষিরার মধ্যে সীমাবদ্ধ থেকেছিল, কিন্তু জনমানসে নিয়ে আসার জন্য এই প্রধানমন্ত্রীর এই গুরুত্ব আজকে অপরিসীম। এবং আজকে স্বীকার করতে হবে যে আমাদের যত কর্মব্যস্ততা, সবকিছুর পরে এই মননশীলতা, সুস্থতা, এই সমস্ত কিছু শক্তিশালী করে এই যোগার মাধ্যমে। পৃথিবীর প্রায় অধিকাংশ দেশ জাতিসংঘ এটা সমর্থন করেছে এবং তারপরে শুরু হয়েছে বিশ্ব যোগা দিবস। খুব গর্বের সঙ্গে বলতে পারি, প্রত্যেক বছর দেশের প্রধানমন্ত্রী এবং শুরু করেন আজকের দিনটিতে। আজকে আমাদের পশ্চিমবাংলার রেড রোডে প্রধানমন্ত্রীর নেতৃত্বে প্রায় 40,000-এরও বেশি যেখানে যোগাতে অংশগ্রহণকারী লোকদের নিয়ে প্রধানমন্ত্রী যে আজকে যোগা দিবস উদযাপন করতে চলেছেন ভারতবর্ষে। এবং আমরা খুব খুশি যে আমরা এই যোগার কতগুলো প্রাথমিক যেখানে থাকে, সেখানে স্বাভাবিকভাবেই একটা সুস্থ পরিবেশ, শান্ত একটা পরিবেশের প্রয়োজন হয়। আজকে জগন্নাথ দিঘির এই পাড়ে আমরা সেই জায়গাটা অবশ্যই একটা উত্তম স্থান হিসেবে আমরা এটা মান্যতা দিয়ে আমরা যোগা দিবস এর আগের বছর আমরা করেছি, এভাবে করছে। তার জন্য আমি অবশ্যই সমস্ত administration, district administration, সভাধিপতি থেকে শুরু করে পুর পরিষদ, সমস্ত সরকারি দপ্তরকে অনেক অনেক ধন্যবাদ জানাবো। আবার slowly exhale. Okay. Now once again, আরেকবার শ্বাস নেব। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. Salnwi saltham romwi dalbidal telecom tower ni manwi khwnwi khokjak tongmani Teliamura amchaio chasal horo tower ni manwi khwnwi khogwi tongmani jorao amchaini lukurok bai manjakha khoroknwi sikok. Paithago a sikorokno Teliamura thanani police ni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. A patimungno twi kok sanani thangwi amchaini lukurok sakha salnwi saltham romwi dalbidal Jio tei Airtel telecom ni manwi khwnwi khokjak tongmani no twi amchaini lukurok uanalaijak. Tower ni manwi khwnwi khogwi tongmani jorao no manjakha khoroknwi sikok, paithago borokno police ni yago yapharwi rwjakha. সাইডের দিকে continuously power cable theft হইতাছে, মানে চুরি হইতাছে, এবং এগুলো সবগুলো কপার কেবল, তামার কেবল, এবং এগুলোর রেট আছে, মানে 1 মিটারের দাম হইতাছে প্রায় 1000-এর উপর। তো আমরা অপারেশন চালাইতে খুব কষ্ট হইতাছে অনেকদিন ধরে সেটা। তো আমরা ইন্ডাসের technician plus Jio technician সবাই মিলে পেট্রোলিং দিতেছি। তো থানার মধ্যেও জিডি এন্ট্রি করা আছে, যে জিডি এন্ট্রি করছি, প্লাস তো পেট্রোলিং দিতে গিয়ে সেটা কালকে, গতকালকে রাত্রে জিওর একটা সাইটের মধ্যে দুইজন ট্রাইবেল, তারা আমরা জানি না, মানে আননোন, তারা উপরে ওইটা কেবল কাটতে উঠছে, ঠিক আছে? তো কেবল কাটতে উঠছে পরে তারপরে জিও টেকনিশিয়ান দুজন ওইখানে পেট্রোলিং দিতে আসলো। আমরা চারজন তেলিয়ামুড়ার এদিকে আসলাম, তো আমরা ফোন করছে, তারপরে আমরা গেছি, গিয়ে আমরা ছয়জন আসলাম টেকনিশিয়ান টোটাল, ছয়জনে মিলে সেটা তা মানে চোরগুলোরে আমরা ঘেরাও দিছি, ঘেরাও দিয়ে ধরছি। ধরে সেটা তারপরে তেলিয়ামুড়া পিএসএ ফোন করছি, পিএস এর গাড়ি গেছে, তখন মোটামুটি 2টা 2:30টা বাজে রাত্র। তারপর গিয়া সেটা পিএস এর তারারে হ্যান্ড ওভার করে দিছি আর কি। তারপরে কয়জনরে আটক করে দিছেন? দুইজন আছে টোটাল, দুজন ট্রাইবেল। এবং আমরা তারার নামে কেস করব, যাতে তারার স্ট্রিক্ট অ্যাকশন হয়। এবং তারার একটা গ্রুপ আছে, ঠিক আছে? এই গ্রুপটার মধ্যে তারা পাঁচ ছয় জন আছে টোটাল, মানে আমরা আইডিয়া আর কি। আর পাঁচ ছয় জনের মধ্যে দুইজন তো কালকে ধরা পড়ছে, আরো যে বাকি যে গ্রুপটা আছে এবং তারা কই বিক্রি করে কেবলগুলা নিয়ে আসিরা, ঠিক আছে? এই তারারে ধরছি। Bureau Report, Chini Khorang. Udaipur English Medium School ni kwcham rwng swrwngnairokni twidulmung bai sak mwchangwi thwirwmani panda khlaijakha. Manjakha Gumoti hangkhorni DM Rinku Lathar, School Head Mistress Sutapa Surno khobwi kwcham student rok. Aswk puilano pandao manjaknai narwairok jati kwthar musungwi asalni pandano chengsawi rwkha. Udaipur English Medium School ni kwcham rwng swrwngnairokni twidulmung bai sak mwchangwi thwirwmani panda bo khlaijakha. Manjakha Gumoti hangkhorni DM Rinku Lathar, School Headmistress Sutapa Surno khobwi kwcham student rok. English Medium Higher Secondary School के alumni association की तरफ से आयोजित blood donation camp में उपस्थित, मंच पर उपस्थित respected headmistress, Udaipur English Medium School, representative of health department, आप सभी students, alumni school का। 2-3 दिन पहले मेरे पास कुछ बच्चे आए थे, इसका इनॉग्रेशन करने के लिए ब्लड डोनेशन का। सबसे पहले तो मुझे यही सोच के बहुत अच्छा लगा कि आप लोग जो अलुमनी है उदयपुर English medium school का, आप लोग इस स्कूल के साथ जुड़े हुए हैं किसी न किसी तरीके से, और अभी भी आप लोग इस स्कूल के बेटरमेंट के लिए, सोसाइटी के बेटरमेंट के लिए काम कर रहे हैं। तो आप सब लोग बधाई का पात्र है कि आप लोग स्कूल के साथ जुड़े हुए हैं। आप लोगों का मैंने मैगजीन देखा अलुमनी एसोसिएशन का, I felt so proud कि सब बच्चे कोई अच्छे कॉलेज से कोई इंजीनियरिंग कर रहा है, कोई एमबीबीएस कर रहा है, कोई अलग प्रोफेशन में है। तो we are all proud for this school and not only school, for this district. उस दिन तीन चार बच्चे आए थे उस दिन मिलने के लिए, तो I found every one of you doing, girls and boys are performing well in your life. और जब आपके लिए जो हमारा स्कूल जो एज होती है, it is a foundation period of our life. मैं आज भी जहाँ पे इस लेवल पे पहुंचा हूँ, उसमें मानता हूँ कि मेरा जो स्कूल था, I was also a product of a government school in Haryana. I have special love for my school. मैं जब भी जाता हूँ गाँव में, तो I always visit that school. और एक अच्छा लगता है कनेक्शन जो आप लोग उसके साथ बिल्ड करते हैं, चाहे उसके बाद स्कूल के बाद आप कॉलेज के साथ करें। और आप सभी लोग, आप सभी स्टूडेंट्स जो है, जो अलुमनी हैं आज के दिन, आपको स्कूल ने बहुत कुछ दिया है। I am so happy to see कि आप लोग जो स्कूल ने आपको दिया, उसको आप लोग रिटर्न करने का कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो किसी ना किसी तरीके से सोसाइटी में कुछ हेल्प को लेके है, या अल्टीमेटली कभी कभी बहुत छोटी छोटी चीजें होती हैं। आप लोग जो आज किसी अच्छे इंस्टीट्यूट में पढ़ाई कर रहे हैं या कुछ अलग अलग जॉब में या लाइफ में कुछ प्रोफेशन में है, आप जब स्कूल में वापस आते हैं ना, तो अलुमनी के लिए बहुत छोटी सी चीज होता है, उनके लिए तो कनेक्शन होता है, heart to heart connection. लेकिन जो स्टूडेंट आज के दिन पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी स्टैंडर्ड में हो, उन लोगों को देख के प्राउड फील होता है, उनको देख के एक एस्पिरेशन आता है कि हमारे स्कूल के स्टूडेंट, जो बाकी स्टूडेंट हैं, अगर वो लाइफ में कुछ अचीव कर सकते हैं, तो वो जो आज के दिन स्टूडेंट जो पढ़ाई कर रहे हैं, वो लोगों को एक मोटिवेशन आता है कि वो लोग पढ़ें, और उन लोगों के लिए भी कोई ऐसा हर्डल नहीं है लाइफ में। They can all achieve their dreams by studying diligently in this school. And again, I am so happy and I am thankful कि आप लोगों ने मुझे इनवाइट किया। स्पेसिफिकली एलुमनी में जाना, उसके बाद स्टूडेंट्स के साथ मिलना, I always feel so happy. और उसके बाद जो आप लोगों का स्पेशली आज वो झगड़ा डोनेशन को लेके। Pandao kok sana thangwi Gomati hangkorni DM rwngswrwngnairokno twi dalbidal nangkukmani koklam saka tei kha kaham yapharkha rwngswrwngnairokno. Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang. CPIM ni kwcham MLA Nirjoy Tripura koktwi salo o hayungno yakarwi thangkha. Thwimani koktwma mankha hinkhe paithak narwkmungo thangwi sogwi kha Tipra Motha bodolni MDC Holeo Chakmano khobwi tei kubun adongrok. Laithani 2008 tei 2018 salmari jora Samoni constituency ni wngwi hapang achukthaio achukkha Nirjoy Tripura. Aswk Nirjoy Tripura thwimani koktwma manwi amchaini lukurokno khobwi thwngkwrwngni habaro nukjakha khakhamung. Paithago Nirjoy Tripurani paithak nairokmungo thangwi sogwikha Tipra Motha bodolni MDC Holeo Chakma. Yangtwi khaksa phaising kwcham CPIM ni MLA Nirjoy Tripurano thwimani koktwma manwi kokthum panda khlai khakhamani koklam tei hapang achukthaio achugwi samung khlailangmani kokrokno sawi khwnarwkha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. নিরাজয় ত্রিপুরার প্রয়াণে একজন সত্যিকারের কমিউনিস্ট, যিনি একেবারে মাটি থেকে উঠেছেন এবং রাজনৈতিক লড়াই সংগ্রামের একদম উপরের তলায় তিনি পৌঁছেছিলেন। সংসদীয় দিক থেকেও দুবার তিনি ছামনু বিধানসভা কেন্দ্রের বিধায়ক ছিলেন, কিন্তু মাটি থেকে কখনো পা আলগা হয়নি। এই যুগে যখন আত্মকেন্দ্রিকতা, ভোগ বিলাস গোটা সমাজকে গ্রাস করছে এবং তা থেকে কিছুটা হলেও আমরা বামপন্থীরাও বাদ যাইনি, স্বাভাবিক। কারণ চারিদিকের যে পরিবেশ পরিস্থিতি, তার প্রত্যক্ষ এবং পরোক্ষ প্রভাব, এটাকে অস্বীকার করার কোনো সুযোগ নেই। কিন্তু নিরাজয় ত্রিপুরাকে প্রত্যক্ষ তো নয়ই, পরোক্ষ প্রভাবও ছুঁতে পারেনি। তিনি ছামনু মহকুমার একেবারে গহীন জায়গাতে, যে এই হারিয়ামণি রোয়াজাপাড়া, একেবারে সীমান্ত, এই গোবিন্দবাড়ি, তার কাছে একটা প্রত্যন্ত গ্রামে বসবাস করতেন। আমি তার সাথে তাদের গ্রামে গেছি। আমাদের গাড়িতে করে পৌঁছতেই এই জায়গায় মনে হয় যেন একটা যে বহু এরকম সমস্যা সংকুল রাস্তা পেরোচ্ছি, হাঁপিয়ে যাচ্ছিলাম। তিনি বলছেন, "আর এটা তো আমরা কতবার আমি পায়ে হেঁটে এই যে ছামনু, নাতিন মনু, এই ছড়া হয়ে একেবারে সহজের মধ্যে পৌঁছে যাচ্ছে আমার যৌবনে এবং পরবর্তী সময়তেও সমস্ত পাহাড় চষে বেরিয়ে গেছি।" এরকমই ছিলেন একজন, মানে, দৃঢ়চেতা, শুধু শারীরিক দিক থেকে না, মনের দিক থেকেও, আদর্শের দিক থেকেও। ত্রিপুরার যে যতবারই যত বর্ণেরই উগ্রবাদ তথা সন্ত্রাসবাদের জন্ম নিয়েছে, সেই এটিপিএলইউ থেকে সর্বশেষ টাইগার ফোর্স অবধি এহেন কোনো সন্ত্রাসবাদী সংগঠন ছিল না, তিনি যার টার্গেট হননি। তিনি তার গ্রাম ছেড়ে, বাড়ি ছেড়ে, পরিবার ছেড়ে তাকে ছামনুর একদম পুলিশ ক্যাম্পের পাশে, থানার পাশে এসে থাকতে হয়েছে, একেবারে ছোট্ট একটা কুঠুরিতে। তার কোনো অভিযোগ ছিল না। বিধায়ক হওয়ার পর অন্য সমস্ত বিধায়কের মতো এবং বিধায়কের পদ চলে যাওয়ার পরও অন্য প্রাক্তন বিধায়কদের মতো তিনি কিছু কেন্দ্রীয় ভাতা পান। পার্টিতে আমাদের সমস্ত বিধায়ক ও প্রাক্তন বিধায়কদের এই যে প্রাপ্য অর্থের সিংহভাগ আমাদের পার্টিকে জমা দিতে হয়। তারপর যে টাকাটা থাকে, খুব বেশি থাকে না, সেই যে যৎসামান্য তিনি টাকা পান, তারও সিংহভাগ তিনি খরচ করেন তার এলাকার দুস্থ মানুষদের জন্য, সাধারণ মানুষের জন্য। তার কাছে কেউ গিয়ে হাত পেতে খালি হাতে ফেরত যাননি। Bureau Report, Chini Khorang. Phainai 19 July salmari o Tripura Body Builders and Fitness Association ni luajijakma bai joto hangkorono chengjaknani thangwi tongo event haya keba kotor batailaimung panda. Koktisalo Agartala Press Club Association ni bwkhak tei kaisa kokthum panda khlai o kokno sakha association ni achukphang Tonai Das. Aswkni kokthum panda o association ni achukphang Tonai Das no karwibo manjakha Sports Journalist Federation of India ni achukphang Saraju Chakraborty no khobwi tei kubun adongrok. Aswkno kok sana thangwi Tripura Body Builders and Fitness Association ni achukphang Tonai Das sakha phainai 19 July salmari o chengsajaknani thangwi tongo West District level ni batailaimung, abo hai kheno 22nd August o Dhalai hangkor level ni batailaimung ni bisingtwi mwthakjaknai a competition. আজ ত্রিপুরা body builders and fitness অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে একটা আনন্দের খবর আমাদের জন্য, খেলোয়াড়দের জন্য, বিশেষ করে fitness body building এর সঙ্গে জড়িত যারা আছে তাদের জন্য। বহুদিন যাবৎ আমরা দেখছি যে আমাদের ত্রিপুরার state championship, body building and fitness চ্যাম্পিয়নশিপের পাশাপাশি আমরা সেভাবে ডিস্ট্রিক্টগুলোতে কিছু একটা করতে পারছি না, যে কারণে হয়তো আমরা যখন একটা স্টেট চ্যাম্পিয়নশিপ করি, সেখানে আমাদের শুধু ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টের পার্টিসিপেশনই বেশি থাকে, অন্য ডিস্ট্রিক্টগুলো এতটা ডেভেলপ হচ্ছে না, মোটামুটি কোনো গেমই আমরা দেখতে পাচ্ছি না। তো সেটাকে মাথায় রেখে এবং যে আমাদের স্পোর্টসের যে নিয়মাবলী আছে সেগুলোকে মাথায় রেখে আমরা এবার একটা সিদ্ধান্ত নিয়েছি যে আগামী 19 জুলাই থেকে 22 অগাস্টের মধ্যে আমাদের রাজ্যের সাতটা ডিস্ট্রিক্টে আমরা district body building and fitness championship করতে যাচ্ছি। যে যে ডিস্ট্রিক্টে, ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টে 19 জুলাই 2026, সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্ট 25 জুলাই 2026, খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট 26 জুলাই 2026, গোমতী ডিস্ট্রিক্ট 5 অগাস্ট 2026, ঊনকোটি district 8 August 2026, north district 9 August 2026, Dhalai district 22 August 2026-এ যাদের যাদের যে ডিস্ট্রিক্টের তাদের ডিস্ট্রিক্ট চ্যাম্পিয়নশিপগুলো হবে। তো রাজ্যের সকল খেলোয়াড়দের আমি অনুরোধ করছি, সবাই যার যার ডিস্ট্রিক্টের যে আমাদের ডিস্ট্রিক্ট অ্যাসোসিয়েশনগুলো আছে, অফিসিয়ালরা আছেন, তাদের সঙ্গে যেন যোগাযোগ করেন এবং উক্ত ডেটের জন্য, কম্পিটিশনের জন্য যেন তৈরি হন এবং যত বেশি সম্ভব তাদের যেন পার্টিসিপেশন থাকে, যাতে করে তাদের ডিস্ট্রিক্টের উন্নতি এবং ডিস্ট্রিক্ট থেকে পার্টিসিপেশন আগামী দিনে স্টেট এবং ন্যাশনালে বাড়ে। আমরা পাশাপাশি স্টেট অ্যাসোসিয়েশন থেকে এটাও ডিক্লারেশন দিয়েছি, এই কম্পিটিশনগুলোর পরে আমরা district of the ইয়ার একটা অ্যাওয়ার্ড ফেলিসিটেশন আমরা করব। যে ডিস্ট্রিক্ট সবচেয়ে ভালো district championship organise করবে তাদের জন্য। এবং এই জিনিসটা আমরা প্রতি বছর এবার এখন থেকে চেষ্টা করব যেন স্টেটের পাশাপাশি ডিস্ট্রিক্টগুলোতে আমাদের এই ধরনের অ্যাক্টিভিটিস এবং আগামী দিনে ওয়ার্কশপ এবং বিভিন্ন রকম অ্যাক্টিভিটিস যেন থাকে। কারণ আমরা জানি আমাদের maximum genetically fit players আমাদের পাহাড়ে, গ্রামে গঞ্জে আছে, শুধু তাদের বের করে আনার অপেক্ষা। তো সেটা মাথায় রেখে আমরা কাজ করে যাচ্ছি। আপনাদের সহযোগিতা আমরা কাম্য, আপনাদের সহযোগিতা ছাড়া আমরা সেটা এগিয়ে যেতে পারবো না। তো আবারও রিকোয়েস্ট, যত বেশি পারেন পার্টিসিপেট করুন এবং ছেলে মেয়েদের এক্সপিরিয়েন্স করার জন্য district Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Haphangni jaga thaio raida chayani bisingtwi phalnok tangjak tongmani rokno swbai sukrub khlai rwkha administration team. Patimung Rajakhor Agulini Krishna Mondir Road amchaini koktwma. Koktwmani bisingtwi saimankha, bisi kwdwkma jora romwi haphangni jaga thaio phalnok tangwi manya khlaiwi tongmani koktwma. Paithago Por Nigomni bwkhak tei rwjakha notice. Phalnokno rosawi naharjaknani bagwi a patimungno twiwi hasteni montri okra tei mayor bai malai sajakha koklam. Aphuru kok rwkha a patimungno twiwi saktharmung rwjaknai hwnwi. Paithago koktwi salo raida chayani bisingtwi tongmani phalnokrokno swbai sukruk khlai rwkha administration team. আমাদের তো নোটিশ দিয়েছিল, তারপরে আমরা যখন বুথ প্রেসিডেন্ট আমাদের অমিত দা, উনি যথেষ্ট আমাদের হেল্প, সাহায্য করেছেন। ওনার দিয়ে, তারপরে আমাদের মণ্ডল প্রেসিডেন্ট সমুদা, ওরা যথেষ্ট চেষ্টা করেছিল আমাদের যত যেভাবে হোক রাখার জন্য, কিন্তু এই জায়গাটা অ্যাকচুয়ালি সরকারি জায়গা তো, সেটা সম্ভব না। তারপরে আমার সিএম স্যার, আমাদের মেয়র বিশেষ করে বলতে পারবো, ওরা যথেষ্ট আমাদের সাহায্য করেছে। তারপরে আমার সিএম স্যার আমাদের গত সপ্তাহে আমাদের, ওনার এই মিটিং করেছিল আমাদের সাথে, বড়দের সাথে। তো ওখানে বলেছে যে ওনারা, এই জায়গাটা সত্যি কথা যে এটা সরকারি জায়গা, ড্রেনের উপরে। আর আমরা যদি এখন শুধু আমাদের স্বার্থ চিন্তা করি, তাহলে তো হবে না। আমাদের চিন্তা হবে দশের চিন্তা। আর আমাদের যে সরকার আছে এখন বর্তমানে, এই সরকার যথেষ্ট জনদরদি সরকার। আর এতটুকু বিষয় আছে, এই সরকার আমাদের কত ব্যবস্থা একটা করবে এবং আমাদের সিএম স্যার বলেছে যে আমাদের ব্যবস্থা করবে। এখন এটা তো আমি বলতে পারবো না যে কবে করবে, কি করবে, কি আসবে, সে কিন্তু করবে। Bureau Report, Chini Khorang. Koktwi salo India Democratic Youth Federation tei Tribal Youth Federation ni ringmung bai dal bidal sanmungno twiwi khadumani misil khlaijakha. Manjakha India Democratic Youth Federation ni sompadok Shubho Chakraborty no khobwi tei kubun adongrok. Phaini 28 June salmari o India Democratic Youth Federation ni philnwichi sanmilan khlaijaknani thangwi tongo. Abono bwskango tonwino koktwi salo Jamtolani simi Central Road jora khlaijakha himbotok. Aswkni himbotogo kok sanani thangwi sompadok Shubho Chakraborty sakha, school college ni rwng swrwngnai oppress khlaijakmani tei thengmani manwi khwnwi naitukjaknani abo haino dal bidal koklam sakha. 28শে জুন অনুষ্ঠিত হবে। এই উপলক্ষে আমাদের রাজ্যের যুবকদের কর্মসংস্থানের দাবিতে, নেশার বিরুদ্ধে আইনের শাসন পুনঃপ্রতিষ্ঠা করা এবং রাজ্য জুড়ে নারী এবং ছাত্রীদের উপরে যেই ধর্ষণ, গণধর্ষণের ঘটনা সংঘটিত হচ্ছে, নেশার রমরমা বাণিজ্য চলছে, তার বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানিয়ে আমরা উদয়পুর শহরে যুব মিছিল আমরা অনুষ্ঠিত করছি এবং যুব মিছিল থেকে আমরা সমস্ত অংশে রাজ্যবাসীর কাছে আহ্বান জানাতে চাই, কর্মসংস্থানের দাবিতে, নেশার বিরুদ্ধে, রাজ্যের ক্রমবর্ধমান দুর্নীতির বিরুদ্ধে সমস্ত অংশের মানুষকে এগিয়ে আসার জন্য আমরা আহ্বান জানাই। Udaipurni simi Rajini kokthum, Chini Khorang. Chasol horo Srinagar thanani bisingo khopjak Nagichora Kadhia Baba Ashram Para amchaini khungni nogo sikok habwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangmani koktwma. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Chasal horo Srinagar thanani bisingo khopjak Nagisora Kathia Baba Ashram Para amchaini khungnwi nogo sikok habwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangmani koktwma kasui phaikha. Patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Srinagar thanani police. ঘুমাইয়া রইছি বলতে আমার হাজবেন্ড খাওয়ার পরে তাড়াতাড়ি একটু ঘুমাইয়া যায়, 10টা, 10:30টার সময় ঘুমাইয়া গেছে। তা আমরা মা ছেলে মিল্লা সেরা আমরা একটু মোবাইল দেখি রাত্রে। রাত্রে 12:30টা পর্যন্ত আমরা মোবাইল দেখলাম। দেখে আমরা বইয়া বইয়া একটা ভূতের সিরিয়াল দেখছি, মানে হরর সিরিয়াল দেখছি। তখন আমরা আর কেউ ঘর থেকে বাইরেছি না ডরে। বাবা ঘুমাইয়া রইছে, আমরা মা ছেলে আর ঘর থেকে বাইরেছি না। তখন কিতা করলাম, আমরা ঘুমাইয়া গেলাম গা। তো এখন ঘুমাইয়া গেছি গা, ঘুমে তো সবাই তো আমরা। তো হঠাৎ করে আমার হাজবেন্ডে হঠাৎ করে শব্দ পাইতেছে। আমাদের ঘরে আবার ইঁদুরও আছে, ইঁদুরও শব্দ সময়তে করে, কিন্তু আমরা বাড়িতে কিন্তু এর আগে দুইবার চুরি হয়েছে। তো যখন শব্দ করতেছে তখন আমার হাজবেন্ড আমারে ডাক টাক দিছে না, হঠাৎ করে বিছনার থেকে ফাল দিয়ে উঠছে। যখন ফাল দিয়ে উঠছে তখন দেখছে কি এখানে পর্দাটার সাথে একজনের মাথা এমনি চুপি দিয়ে রাখছে, মুখটা চুপি দিয়ে রাখছে। তখন আমার হাজবেন্ডটা কথার মুখে দিয়ে আইতেছে না। Bureau Report, chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chaywi naitongdi chini khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার।